Apik ni mati. Hah? Apik lagi makan sate. Lagi makan sate. Apik lagi makan sate. Eh, minta daging. Jago, eh. Tapakai lah tu. Surang lah kadanggaran, iyo lah kadanggaran. Dari Bako. Ah, marapulai. Bako marapulai. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi, ibu, pulanglah undiang ko dari sini ka Mama, Mama, Mama. Batu Jabal. Nah, Sutan. Nah, bagi. Bunda. Ah, siap makan. Mak, sekali kami minta Minang bae, Pak, ya? Oh, bisa tu, naiak, naiak. Nan barang itu kami ndak tahu, biar salah tahu dulu sana kembalian. Kok apa itu? Ah, iyo, kawan salah jadi. Nah, kini kami alah mati. Kami alah. Nah, kami sacaro rundiangan kan lah kito tempo. Dan terima kasih banyak, Apak, Amak, ande-andenyo lah, sadonyo, bantu lah. Tapi ko tak tasosok, ko tak tasapo, kami minta maaf. Jadi, itu mau kita kenal. Alah, alah, alah. Jadi, assalamualaikum, Adai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.